saluton mia caro amico, kiel pastor saluton el tuta mundo mia caro amico. Odio la festeri estas la mia caro amico, yermo estas la adulta y yermo estas mia caro amico, estas la familia. Ilia la trismo en la mundo mia caro amico. Nun estas la lampu plaggio. Lampu plaggio estas tre plej bela plaggio mia caro amico la mundo. La sama la usono mia caro amico, kaj la Azio mia caro amico, kaj la multa da lande la mundo mia caro amico. No, nun mi volas ke mi vidi rigardu mia caro amico, la suno estas tre plej brillas en la mundo mia caro amico, estas tre plej belaj lando en la mundo mia caro amico. Do, vi havas multa da monon mia caro amico, ne forgesu. Venu a mia lando, mia caro amico, in dia lando, estas tre plej bela lando mia amico, en la mundo mia caro amico. Estas la lampu bajo, sabang insulo, wak apo palo, kaj la multaj da destinasio la mundo mia caro amico. Ne forgesas. Subscribos mia YouTube-on mia caro amico, en la YouTube. Estas mi estas tan Cristo, kaj dia nomo estas havas televisa ankaŭ, li povas oralas la arabanito, li estas tre plej bela oralas la arabanito. Mi estas parolas la lingvo mia caro amico, la hispanan, rusan, japanan, tre plej bela la terminologio. Ne forgesas mia caro amico. Mi volas atendi al mia urbo Obadaĉego, ĉefo urbo Obadaĉe, estas tre plej bela kaj la fama muslo dalam jirabat rahmat este tre plej bela mia caro amico, ne forgesas. Venu a mia lando. Dankon por vidi mia filmo mia caro amico. Ne forgesas mia caro amico, la nomo estas tre plej ĉarma viro del mundo. Dankon por vidi mia caro amico. Gitla video. Ji. Goyang boleh.